Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Сареи сколлегацәеи ҳазхиоуп иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа ртәы шәзеиҭаҳәара. 39 шықәса ҵит Лаҭатәи атрагедиа ҟалеижьҭеи. Ари амш аҽны ҳтәыла анапхгара, иҭахаз рҭаацәа, ауаажәларра аҭаауеит аҳаирплан ахьыҵԥраазы иҭырхаз анышә иахьамадоу аҭыԥқәа. Тҟәарчал аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ахьыуадаҩхаз иахҟьаны ԥхынҷкәын 20-нӡа араион аҿы акарантин рылаҳәоуп. Уи инақәыршәан русура аанкылоуп еиуеиԥшым аусбарҭақәа. Ҳреспублика амшын акваториаҿы аԥсыӡкра аус хацыркуп, иахьазы 30 нызқь тонна аԥсыӡ акра азин ыҟоуп. Ԥхынҷкәынмза 14 1192 шықәса Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых аҿы, ҳажәлар ргәалашәараҿы наунагӡа илахьеиқәҵаратә мшны иаанхоит. Ари амш аҽны мрагыларатәи ахәҭаҿы амацәаз иҭакыз Тҟәарчалантәи Гәдоуҭа ақалақь ахырхарҭала иҵыԥрааз ахҵәацәа зҭаз аҳаирплан ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа Кәыдры аиҩхааҿы иҭадырхеит. Ари ахҭыс ҟалеит аҳаирплан аныҵԥраа анаҩс 20 минуҭ ааҵуан еиԥш. Лаҭатәи атрагедиа рыԥсҭазаараҿы ахнаҵәеит 85-ҩык ауааԥсыра. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан 35-ҩык ахәыҷқәа, ааҩык зцәа зтәымыз аҳәса. Ашьха ҭыԥаҿ ҳаӷацәа иҭадырхаз аҳаирплан иҭаблыз рыԥсыбаҩқәа анышә иамадоуп Гәдоуҭа ақалақь аиашьаратә нышәынҭраҿы. 30 шықәса ҵуеит Лаҭатәи атрагедиа ҟалеижьҭеи. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниеи уи ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынбеи, Жәлар реизара аиҳабы Валери Кәарҷиеи, адепутатцәеи, аминистрцәеи, авертолиот иҭаблыз рҭынхацәеи, аветеранцәеи ауаажәлари ашәҭқәа шьҭарҵеит иҭахаз рыԥсыбаҩқәа анышә иахьамадоу Аԥсны афырхаҵа Осман Гәынба ихьӡ зху Гәдоуҭатәи апарк аҟны. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Егьа аамҭа царгьы, Аԥсны аҭоурых адаҟьақәа рыԥсаҳәа еиқәаҵәан иаанхоит Лаҭатәи атрагедиа. Амлеи ахьҭеи ирцәыбналан Гәдоуҭаҟа амҩа иқәыз зҭаз авертолиот Лаҭа ақыҭа ианахыԥраауаз, ақырҭқәа еихсны аҳауа ишалаз ирблит. Авертолиот иҭаблит 80-ҩык инарыцны ауааԥсыра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниеи Жәлар реизара аиҳабы Валери Кәарҷиеи, ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынбеи, иҭахаз рҭынхацәеи ауаажәлар рхаҭарнакцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит Лаҭатәи атрагедиа аан зыԥсҭазаара иалҵыз Гәдоуҭатәи рбаҟа амҵан. 1992 шықәсазы ақырҭқәа ирдыруан Тҟәарчалнтәи ишьҭыԥрааз авертолиот ахәыҷқәеи абыргцәеи аҳәсеи ахәра змази Гәдоуҭаҟа ишагоз. Убас шакәызгьы, ақырҭқәа иаадырԥшит агыгшәыгра, аҳауа ишалаз ирыблит авертолиот иҭаз зегьы. 1992 шықәса, ԥхынҷкәын 14 рзы, Тҟәарчалнтәи Гәдоуҭаҟа ҳаирпланла амҩа иқәлаз 87-ҩык Лаҭа ақыҭа иҩахыкны, аӷа хәымга инапала аҳауа иалиблит. Есышықәса, ԥхынҷкәын 14 рзы, Аԥсны афырхаҵа Осман Шьалуа-иԥа Гәынба ихьӡ зху Гәдоуҭатәи апарк аҟны имҩаԥысуеит урҭ ргәалашәара иазку амитинг. Хәыҷгьы дугьы ҳалаԥш ахуп Лаҭа иҭахаз ирызку абаҟа ашҟа. Уажәы-уашьҭан урҭ иаарылҵрашәа 87-ҩык ауааԥсыра. Ақырҭқәа Гәылрыԥшь араион Лаҭа ақыҭан ирблыз авертолиот иҭан аҳәсеи, иара убасгьы 36-ҩык асабицәеи. Анцәа агәырҩа анишоз игәеиҭон. Зны адгьыл иалеиҵеит, адгьыл арҵысит. Ҽазных ашьха ашьапаҿы иҟаиҵеит, уа еиқәыбгеит, аҽы ҭәыӷан иалеиҵан иканажьит, ахаҳә еиҟәнажәеит. Аҵыхәтәан ауаҩы илеиҵеит агәырҩа. Ауаҩы ицәа иҭеигӡеит, ичҳаит, дгәаҟит, дуазырит, иҿахәы иҳәеит. Ҳара ибзиаӡаны еилаҳкаауеит ари агәырҩа зхьысызшәа акәым, зегьы аӡәаӡәала ԥшьымз заҵәык ракәын иӡахьаз еибашьра иалагеижьҭеи. Аӷа зегь реиҳа ихьааз аҭыԥ идыруан асабиацәа, зцәа зтәымз аҳәса, ихәыз ҳаибашьцәа, ҳмедеҳәшьцәа. Гәдоуҭаҟа адгьыл ду ахь амҩа ианыз 87-ҩык 20 минуҭ рыла рыԥсҭазаарақәа ҳныхаԥшьа Лаҭа иаҿаԥсоуп. Ауааԥсыра зҭаз авертолиот ақырҭқәа Лаҭа ианырбла анаҩсгьы, Қарҭаа азин ҟарҵомызт аԥсыбаҩқәа ргара. Убас шакәызгьы, аицәажәарақәа рышьҭахь иалыршан аԥсыбаҩқәа Гәдоуҭаҟа раагара. Лаҭа иахыҩуан ауаз, ажәҩан шлашаз, амш былуаз збарҭаз амаалықь ибла хьанҭақәа иаркуан. Зымҵәыжәҩа хәыз аԥырԥалеит, Гәдоуҭаҟа иԥырԥыруан, араҟа ҭынчра дсышәхон, агәыӷра ажәа ихьыссы, ажәҩан дагәахон, илашәхон, амшгьы иахыҵуан аԥсы, аҭыԥҳанра иахьымӡаз, ахәҷахәмарра иахьымӡаз, ари амш имшеит ҳазшаз, дарбан уи агыгшәыг дзыхшаз? Дунеихаан иззымго гәнаҳа, ари амш имшеит, иараби, анацәа ргәаҵа иҭакнаҳа рхьаа дырҵәыуон асаби. Амца ирықәнаршон рнапқәа, џьанаҭ иазцон рыԥсқәа. Лаҭа иахагьежьуан ауаз, ари амш имшеит ҳазшаз. Авертолиот иҭаблыз ргәаларшәара иазкыз алахьеиқәҵаратә митинг анхыркәшаха, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Лаҭа ақыҭан иҭахаз рҭаацәеи рҭынхацәеи ахьгылаз днеины дрыдашшылеит. Аҩашаҽны Аслан Бжьаниа убасгьы даҭааит Сергеи Дбар ихьӡ зху Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҳәынҭқарратә музеи. Араҟа ицәыргақәҵан зыԥсҭазаара иалҵхьоу аибашьра аветеран, ателеоператор Витали Қьецба ифотоҭыхымҭақәа рцәыргақәҵа. Иҭабуп ҳәа раԥхьа иргылан исҳәар сҭахуп, абри аџьабаа ду адызбалаз, иҟазҵаз, еиҿызкааз ҳашьа, уи иара иус даҿын, иус ҟаиҵеит, уи иара имацара иакәӡам, ус зхы ақәызҵаз Аԥсны ирацәаҩуп, аха абри хашҭра ақәымкәаны еиҿкааны иҟазҵаз, ҳашьцәагьы, ҳаргьы, ҳазегьы иҭабуп ҳәа шәаҳҳәар ҳҭахуп. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа афотоҭыхымҭақәа рцәыргақәҵа дахәаԥшт, дрыҩналан ибеит амузеи ауадақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа амузеи анапхгара данрацәажәоз иазгәеиҭеит аҭоурых агәаларшәара акыр ишыхадоу. Ҳара еснагь адгылареи ацхыраареи шәаҳҭоит, изызҳауа аҿар ирдыруазароуп рабацәеи рабдуцәеи рфырхаҵара атәы. Уи иираны иҟоу абиԥара рзгьы иҿырԥшыгазароуп, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Атәыла ахада иҳәеит амузеи ацхырааразы ишазоужьхо 5 миллионк аԥара. Лаҭатәи атрагедиа аан иҭахаз зегьы ргәаладыршәеит Тҟәарчал. Авертолиот ахьышьҭыԥрааз аҭыԥ аҿы аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рыхьӡала игылоу абаҟа амҵаны ашәҭқәа шьҭаҵан. Уи иалахәын Аԥсны атәылахьчара аминистрра, араион анапхгара, авертолиот иҭаблыз рҭынхацәа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Сынтәа Тҟәарчал араион аҿы акоронавирус ҿкы аларҵәара ахьаиуз иахҟьаны агәаларшәаратә усмҩаԥгатәқәа мҽхакы ҭбаала имҩаԥырымгеит. Амалақь иҿаԥхьа иқьиоуп ақәыџьмагь, ақәыџьмаҵәҟьа дажьоит аԥшқа дабар. Оҳ, ишьаргәыҵа, уабаҟоу, ҳкаужьма? Уабаҟоу, акраҵит, иаҳбом ухабар. Ахәыҷқәа рыҵәаабжьы ахрақәа рӡыӡоит, ашәиҳәа иҳәо илҭагьежьындал. Аџьнышқәа цәырҵны уаҟа ишәарыцоит, ашҳама ҿыцуеит ршәақь асамбал. Анацәа мшада, амаҭацәа мшада. Ҳҭыԥҳацәа уоуп шәылқәа рыхцәышәҭыруа. Лаҭа иахыԥраауаз аҭынч уааԥсыра зҭаз авертолиот 17 сааҭи 30 минуҭи рзы иҭархан. Убри аамҭа иақәыршәан Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи аҿы агәалашәаратә акциа мҩаԥган. Уи еиҿыркааит Ахьӡ-аԥша амузеи аусзуҩцәеи Аҟәа ақалақь Ахадара аҿари аспорти русқәа рзы аусбарҭеи Аԥсны аҿар реидгыла аԥеиԥши. Лаҭа гыгшәыгрыла иҭархаз аҳәсеи ахәыҷқәеи абыргцәеи ргәаларшәара ахьӡала ацәашьқәа ркын, ашәшьыҵәрақәа шьҭаҵан, минуҭктәи аҿымҭрала иааҭгылеит. Егьа аамҭа царгьы, ауаҩы ихахьы изаамго Лаҭатәи атрагедиа аԥсуа жәлар рзы игәыҭшьаагоу мшны иаанхоит. Агәыргәырҳәа ахаҳә леиртә еиԥш қәабҵас, ибганы ушьха дуқәа зҭамлеи, аџьныш ԥыххас адагьарц. Иучҳазеи, уанаџьалбеит, Лаҭа ҳабаҩқәа змадоу? Аҳауаҿ иблыз ҳахшара. Аԥсуаа ҳзы дарбан аӡәызаалакгьы иуадаҩуп ицәыӡра. Ҳара 87-ҩык ажәҩан иаҳцәалаӡеит. Иахьааӷәӷәаны иаҳзынхеит аԥсуа жәлар ҳгәаҿы ари ахҭыс, Лаҭатәи ахлымӡаах ҳәа хьӡыс изауз. Есышықәса иаҳгәалаҳаршәоит Тҟәарчал, Лаҭа, Гәдоуҭа, араҟа иаҳгәалаҳмыршәаргьы ҟалаӡом, избан акәзар, ари, ԥаса ишысҳәаз еиԥш, зегь реиҳа игәыҭшьаагоу рыцхәуп. Ари ҳара ҳҭоурых аҿы ианӡалеит абас еиԥш. Уи анызхуа макьана акагь ҟалаӡом. Иҳаҵагылоу аҿар инаскьаргар ҳҭахуп ҳара ишьҭаҳхыз ҳатрадициақәа. Убри аҟнытә ҳара аҿар ҳрыдгыланы, даргьы ҳадгыланы аус еицаҳуеит. Ԥхынҷкәын 14 зегь реиҳа илахьеиқәҵагоу мшуп ҳазҭагылоу аҭоурыхтә даҟьақәа рҿы. Есышықәса ари рыцхә иазкны ҳара имҩаԥаҳгоит акциа, еиҵагылоу абиԥара ирхамышҭырц рықәлацәа шҭахаз атәы. Лаҭа ажәҩан аҿы иблыз, макьана аԥсҭазаара ахара зымбацыз асабицәеи имицыз аԥшқацәеи. Даара иуадаҩуп ари ахҭыс атәы аҳәара. Уи амш анаҳгәалаҳаршәо, ҳгәы нҭыԥсаауеит, ӷьашьа змам ахәра ахьаа еиҭах аҽарҿыцуеит. Егьырҭ ажәабжьқәа. Приднестровие Молдавиатәи Ареспубликаҿы имҩаԥысыз атәыла ахада иалхрақәа рҿы ҩаԥхьа аиааира игеит Вадим Николаи-иԥа Красносельски. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Вадим Николаи-иԥа атәыла ахадас дахьыҟалаз идиныҳәалеит. Ҳажәларқәа реимадара иабзоурахоит ҳтәылақәа аԥхьаҟагьы рыҿиара. Исымоу аҭагылазаашьа схы иархәон ари имариам аус аҿы ишәзеиӷьасшьоит аманшәалареи ақәҿиарақәеи. Абас аҳәоит Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа Приднестровиатәи Молдавиатәи Ареспублика Ахада Вадим Красносельски идиныҳәалеит. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ақәшаҳаҭуп аԥхьаҟагьы Приднестровиатәи Молдавиатәи Ареспублика ҳтәыла ирыбжьоу аимадарақәеи аусеицуреи рыцҵара, абас азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аусура хнаркәшеит нанҳәамза 18 инаркны Аԥсны аус зуаз Урыстәылатәи амобилтә госпиталь. Хәымз ирылагӡаны агоспиталь иаднакылеит 1800-ҩык рҿынӡа ҳтәыла ауааԥсыра. Амбулатортә ҽыхәышәтәра иахысит 1172-ҩык, стационарла 650-ҩык. Урыстәылатәи арратә госпиталь аиҳабы Абдулмеџьид Магомедов агоспиталь аусура дазааҭгыло ҳтәыла ауааԥсыра рышҟа ааԥхьара ҟаиҵеит. Больные в основном были средней степени тяжести, и тяжёлые тоже поступали. Доставка осуществлялась из других лечебных учреждений, и на скорой к нам подвозили. На этот раз больные были тяжёлые по сравнению с прошлым разом, когда мы находились в Республике Абхазия. У нас были больные привитые, вот они протекали у нас намного легче, чем люди, которые без прививок. Люди, конечно, разные вопросы задают. Я ещё раз могу уверенностью сказать, те люди, которые к нам обращались, те люди, которые у нас стационарно лечились, привитые, у них лечение протекало намного по количеству дней, койкодней короче, чем у других, в реанимацию не попадали, в общей палате, в течение недели, 7 дней мы их вылечивали, отпускали домой. Тҟәарчал араион аҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа еицәахеит. Убри инамадан ԥхынҷкәын мза 20-нӡа араион аҿы акарантин рылаҳәоуп. Уи инақәыршәаны русура аанкылоуп еиуеиԥшым аусбарҭақәа. Ҳҭыхратә гәыԥ Тҟәарчал аус руан. Шәахәаԥш дара иазырхиаз анҵамҭа. Аԥсны акоронавирустә ҿкы зыхьуа ралкаара иалагеижьҭеи акыр шааҵуагьы, тҟәарчалаа рзы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа еиҳа иманшәаланы иааиуан. Аха ҳазҭоу аамҭазы араҟагьы аҿкы зцәа иалоу рхыԥхьаӡара иацло иалагеит. Уи зегьы зыхҟьо ауааԥсыра асанитартә нормақәа ихьаԥшныгьы иахьырмыхәаԥшуа ауп ҳәа азгәеиҭеит араион ахада Исидор Дачиа. Ачарақәа, аԥсрақәа, аԥсхәрақәа ирыхҟьаны ҳара даараӡа аҭагылазаашьа ҳаԥсахит абри хәымш инарылагӡан, ачымазара абри аковид ҳәа зышьҭоу 120-ҩык ирыхьит. Ара ҳазламаҷу ала уи даараӡа ирацәоуп. Шықәсыки бжаки инзыркыз уҩыза ҭагылазаашьа ҳамаӡамызт иахьа иҳамоу аҩыза. Аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ахьуадаҩхаз инамаданы, Тҟәарчал араион аҿы акоронавирустә ҿкы мҽхакы ҭбаала аларҵәара маиурц азы акарантин ахь ацара ӡбан. Убас аамҭала русура аанкылоуп ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәа уҳәа еиуеиԥшым аусбарҭақәа. Иаҳхысыз амчыбжьы аԥшьаша назыркыз мчыбжьык ҳәа, мчыбжьык ҳмыхәаӡеит, ашәахьа иназыркыз еиҭах мчыбжьык ҳәа иҟаҳҵеит акарантин. Изаҟаҳҵазгьы уброуп, сгәы иаанагоит, аҭагылазаашьа хәыҷык аҽаԥсахып, еиқәтәап ҳәа. Нас ахәыҷқәагьы ашкол аҿы, аԥшьбатәи ашкол ҳәа абра ақалақь аҿы иҟоу, абра аҭагылазаашьа хьанҭоуп, егьырҭ ашколқәа рҿы иаҳа имаҷуп. Афымца иадҳәало аусуцәа 14-15-ҩык ирыхьит, урҭ адәахьоуп иахьымҩаԥырго русқәа, аҩныҵҟақәа иҩналаӡом, нас афымца иадҳәало иҟалақәоу рацәоуп азыҳәаны, убра убыс убырҭ нҳажьит. Нас абри акоммуналтә иадҳәало ЖКХ ҳәа зышьҭоу убырҭ, адәахьы ус зуа убырҭ нҳажьит. Аџьармыкьаҿ мчыбжьык иахьазнык ҳәа иҟаҳҵоит, аныҳәақәа ааигәахоит. Абри заанҵы, нас иҵегь иҭышәынтәаларц азыҳәан акарантин азы ҳцеит. Ауааԥсыра амедицинатә цхыраара ахьроу араионтә хәышәтәырҭа хадаҿы ковид-19 зыхьуа ахьырхәышәтәуа аҟәша апациентцәа рыла иҭәуп. Азона ҟаԥшь аҿы аҭагылазаашьа абыржәы даараӡа ицәгьоуп, иумҳәозар, абри ара ҟалеижьҭеи абыржәы еицәаны иҟамлац ҳәа убыс сгәы иаанагоит сара. Даараӡа ирацәаҩуп ҳчымазцәа, уажәы ишыжәбо еиԥш, ара нас ҳахәышәтәырҭа еиҭа шьақәыргылара аусқәа цоит, убри азыҳәан абра ҳҭыԥгьы иманшәалаӡам, ачымазцәа рацәахеит, рышьҭаҵарҭа маҷхеит, ҳаргьы иуҳәар, абри шықәсык инацны абри ҳаҿуп, ҳааԥсеит, ауаҩгьы нас еиха далыхӡам. Дара ишьҭоу нас иҟоуп уи иаҳа зҭагылазаашьа цәгьоу, зынӡа ицәгьахо, урҭ нас наҟ ҳақьым идәықәылҵоит, ара иаҳзышьҭоуп иаҳа зҭагылазаашьа иаҳа хәыҷык имариоу, нас ареанимациагьы ҳамаӡам азыҳәан. Проблема ҳамаӡам, ахәшәқәа, ҳчымазцәа ирҭаху ахәшәқәа зегьы ҳамоуп. Ахәышәтәырҭаҿы ишьҭоу рнаҩсгьы амедицинатә цхыраара роуеит аҩны зҽызхәышәтәуа ауааԥсырагьы. Аҩнгьы ирзықәҳаргылоит акапельницақәа, агәырқәа аҩны изымаауа, уи рзыҟаҳҵоит. Ус ара ишьҭоу рыдагьы мышкы абра уажәы ахәылбыҽха ма ашьыжь шәааир, 30, 40-ҩык рҟынӡа абра ҳкоридор иазымго ауаа гылоуп. Араион аҿы асанитартә нормақәа рықәныҟәара ԥсыҽуп, уи анаҩсгьы ауааԥсыра ковид-19 иаҿагылоу алаҵа аҟаҵара зынӡагьы иахыццакӡом. Абыржәы аҭагылазаашьа шыҟоу ала сара убыс сгәы иаанагон, ауаа абри ачымазара иҟоу абаны иҵегьы ирацәаҩхоз џьаҳшьон абри алаҵа ҟазҵоз, аха иааиуеит ус, аха имаҷуп, иҵегьы ирацәазар акәын. Акы заҵәык убри ҳаиқәзырхо ҳәа иҟоу убри алаҵоуп, убри азыҳәан иҵегьы ирацәаҩны иҟарҵароуп, убри ҟарымҵар иҵегьы ҳҭагылазаашьа иаҳагьы иӷәӷәахоит. Абри аҳақьымцәа егьи ирҳәо анхаҳамҵа, иахьа абри шџьаҳшьо иҵегьы еицәахоит, убри азыҳәаны ԥсыхәа змам ада, нас уи иаҳдыруеит, нас ацәгьа ибзиа Аԥсынтәыла ҳанхоит, аха ас ишыҟоу иҟалар, убарҭ ацәгьа ибзиақәа ирыхҟьазоуп иахьа абри ҳахәышәтәырҭаҿы иҟоу. Ҳажәлар хәыҷык иҵегьы рыхдырра ҟалар убри ҳҭахуп, избанзар, абри ҳара иаҳҳәо иҟарҵаӡом, ихазымҵо рацәаҩуп, убри азыҳәаноуп иахьа абас ҳҭагылазаашьа даара иӷәӷәаны изыҟоу. Аҳақьымцәагьы ауааԥсырагьы ззыԥшу акакәны иҟоуп зеиҭашьақәыргылара цо Тҟәарчал араион ахәышәтәырҭа хада аартра. Араион ахада излеиҳәаз ала, уи хара имгакәа иазгәаҭоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳреспублика амшын акваториаҿы аԥсыӡкра аус хацыркуп. Уи азы аминистрцәа реилазаара ақәҵара рыдыркылахьан. Иахьазы азин ыҟоуп 30 нызқь тонна аԥсыӡ акра. Аԥсыӡкыҩцәа ахылаԥшра шрыҭаху, насгьы иалагало аԥҟара ҿыцқәа иртәы ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿ. Аԥсны иҟоуп аԥсыӡ зауадқәа ааба, дара зегьы аԥсыӡкра аамҭазы аус руеит. Ҭырқәтәылантәи ааԥхьара рырҭоит аԥсыӡкыга аӷба дуқәа, урҭ рыбжьара аиқәшаҳаҭра ыҟоуп. Ақыҭанхамҩа аминистр, аԥсыӡтә нхамҩа аҟәша аиҳабы Давид Гадлиа иҳәоит, азауадқәа аусура иалагаанӡа 30% аԥара шыршәар акәу, уи иахысыр, ҩаԥхьа аԥсыӡ акразы аԥара аларгалар ауп. Иахьазы ахамсаҳәа изышьҭоу аԥсыӡ 5000 тонн инарзынаԥшуа иркхьеит, зынӡа азин ыҟоуп 30 000 тонн. Аԥсыӡтәы нхамҩа аҟәшаҿы излаҳарҳәаз ала, амшын акваториаҿы аԥсыӡқәа рацәахар, уи иҵегьы иацырҵар алшоит. Амшын аҿы аԥсыӡкра иалагеижьҭеи рацәак ҵуам. Уи аамҭа кьаҿала абиуџьет иаланагалахьеит 8 миллионк инарзынаԥшуа аԥара. Иҳәатәуп иара убасгьы ҩышықәса раахижьҭеи аԥсыӡ аус адуларазы Аԥсны анҭыҵ агара азин шыҟам. Араҟа иҟоу азауадқәа уи аус адырулоит, нас аалыҵ Ҭырқәтәылаҟа идәықәырҵоит. Аекологиазы аҳәынҭқарратә еилакы ахылаԥшра рырҭоит аԥсыӡкыҩцәа, аилагарақәа ахьыҟоу иаԥырхуеит. Ҳхеилакаҿы иаԥаҳҵоит аштаб приказла. Убри аштаб иазоужьуп убри аҩыза аус шьақәырӷәӷәатәқәа. Апутина ахьынӡацо хылаԥшра, амшын ахи аҵыхәеи, егры инаркны Бзыԥынӡа шырҳәо еиԥш, хылаԥшра азуразы. Нас абарҭ аԥсыӡ зку аӷбақәа еилахәарақәа ҟарҵоу, иҟарымҵоу, насгьы акапитанцәа, убри абра зегьы аҩныҵҟа иҭыҵыз априказ аҿы иануп, акапитанцәа зегьы ирырҭоит аинспекторцәа ажурнал. Убри ажурнал аҿы хымԥада ианырҵароуп акапитанцәа сааҭ-сааҭла аус адыруланы иркыз аԥсыӡ. Ажурнал иану азауад аҿы ианақәырхуа, уаагьы ҳара ҳаинспекторцәа гылоуп. Абарҭ еиқәшәароуп. Савели Ҷаҭанаа иҳәоит сынтәа аԥҟара ҿыцқәа шаларгалаз, уи инақәыршәаны Аԥсны иҟоу аӡиас дуқәа амшын иахьалало аҭыԥқәа рҿы аԥсыӡ акра ҟалом. Уаанӡатәи ашықәсқәа рзы ҳара ҳхы иаҳархәоз, 1970 шықәса рзы иҭыҵыз, СССР аныҟаз аԥҟаррақәа ракәын ҳзықәныҟәоз. Уажәы ҳара ҳхатәы ԥҟаррақәа ҭҳажьит, нас убри инақәыршәаны ҳусурагьы мҩаԥаагоит. Хымԥада, абарҭ зегьы акапитанцәа ирылаҳҳәахьеит, акапитанцәа ираҳҭахьеит, убра иануп абри аӡиас дуқәа Аԥсны иҟоу, егры инаркны Бзыԥынӡа, амшыни аӡи ахьеилало, уа координатқәа анҵаны иҟоуп, амшыни аӡи ахьеилало аԥсыӡкра азин ыҟаӡам. Уи еилазхәаз, хымԥада, дақәыршәахоит ахьырхәра. Аеколог иҳәоит, аԥсыӡкразы иаауа аӷбақәа ахылаԥшра шрырҭо, урҭ амшын иҭарыжьуа акаҭа, акамшьиа ҳәа изышьҭоу аԥсыӡ хкы ада акгьы шазымкуа, аха егьырҭ аԥсыӡ хкқәа ркра азин раҳҭом, уи ахылаԥшра ӷәӷәа амоуп, иҳәеит Савели Ҷыҭанаа. Акаҭа абри кошельковый невод ҳәа иашьҭоуп аԥсыӡ хамса зларкуа. Убра иакуеит мацара хамса. Урыс иулаҳәозар, прилов. Ну, машәыршәа иалашәаз иҟалар ҟалоит уи хымԥада. Уи аԥҟараҿгьы азин ҟанаҵоит, акы процентк аҟынӡа убри иалашәар алшоит ҳәа азингьы ыҟоуп. Сара хаҭала избақәахьеит абас 70 000 тоннак рҟынӡа аӷба аҟны аԥсыӡ нхаргало акаҭала. Исызхашәҵозар, сара исымбеит убраҵәҟьа хамсада ҽа ԥсыӡк ыҟаӡам. Абас ала, сынтәа ҳреспублика амшын акваториаҿы аԥсыӡ акра аус хацыркуп. Иаҳаҩсыз ашықәсазы аԥсыӡ ахыԥхьаӡара маҷызҭгьы, сынтәа аекологцәа ражәақәа рыла асезон бзиа иазыԥшуп. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра зышәага мамаҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә инспекциа аусзуҩцәеи Урыстәыла афедералтә шәарҭадара аусбарҭа аусзуҩцәеи агәаҭаратә реид мҩаԥыргеит Гәдоуҭеи Афон Ҿыци ракваториақәа рҿы. Абри атәы аанацҳауеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра апресс-маҵзура. Иара убасгьы агәаҭарақәа мҩаԥган аԥшаҳәа иахьаҵанакуа аҭыԥқәа рҿы. Урҭ хықәкыс ирыман зышәага мамаҷу аӷбақәа ртехникатә ҭагылазаашьа иахәҭоу астандартқәа иахьынӡарықәшәо, насгьы шәҟәыла иахьынӡеиқәыршәо реилкаара. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра зышәага мамаҷу аӷбақәа аҳәынҭқарратә инспекциа аусзуҩцәа ражәақәа рыла, агәаҭарақәа раан аилагарақәа ҳәа акгьы ыҟамызт. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. Гәымсҭатәи ацҳа амашәыр ацуп ҳәа асоциалтә даҟьақәа рҿы ицәырҵит аинформациа. Ишдыру еиԥш, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аӷацәа ацҳа ԥыржәеит. Убри иахҟьаны, 1994 шықәсазы ацҳа арӷәӷәаразы аҩганк рыла иҭарҭәан. Ацҳа аура 110 метра инаӡоит, аҭбаара 11 метра ыҟоуп. Аспециалистцәа 1982 шықәса рзы Гәымсҭатәи ацҳа аиҭашьақәыргылара шаҭаху азы алкаақәа ҟарҵахьан. Ҳаамҭаз иазгәаҭоуп ацҳа ҿыц аргылара. Уи 2016 шықәса рзы аинвестициатә программа иалаҵан. Ацҳа ҿыц аргылара азгәаҭоуп 2023 шықәса рзы. Ацҳа ҿыц аура 280 метра иҟалоит, аҭбаара 20 метра. Иара аныргылахалак ашьҭахь уи ала ақалақь алалара еиҿкаахоит. Уажәтәи ацҳа азы апроект ҿыц шьақәыргылоуп. Ҳазҭало амчыбжь азы аспециалистцәа ирзыԥшуп, дара уи аҭагылазаашьа ҭырҵаауеит. По информации, которая появилась в соцсетях о аварийности Гумистинского моста, хотел бы прокомментировать следующее. Фотография, которая появилась в социальных сетях, да, она сделана буквально пару дней назад, но картина эта с 94-го года такая. То есть, ну, на фотографии, ну, изображена опалубка, которая была смонтирована в 94-м году для того, чтобы залить монолитный пролет со стороны Эшеры. То есть во время войны и со стороны Сухума, и со стороны Эшеры мост был взорван. Во время войны движение осуществлялось там по временной схеме какой-то, и в 94-м году пролеты были залиты. То есть эта опалубка с 94-го года, ее никто не снимал. Сейчас, так как проектируется новый мост, была расчищена территория с двух сторон, это пролет, ну, оголился, и эта картина уже, ну, снизу наглядно просматривается. Об аварийности моста я сегодня общался с специалистами, которые работали в отряде «Мостострой» еще в советское время и после войны этот отряд возглавляли. Они говорят, что еще в 82-м году мост был признан аварийным. Ну, документально у нас ничего не сохранилось, но исхожу из того, что они сказали. Сейчас мы попросили ту же проектную организацию «Петромоделинг Проект» на новой неделе приехать сюда с оборудованием новым, там лазерный дрон, и обследовать существующий мост для того, чтобы они хоть какие-то рекомендации дали. Возможно, будет там светофор стоять, реверсивное движение или грузовым автомобилям одновременно на мосты заезжать нельзя будет. Какое-то предписание уже, ну, на новой неделе они приедут, я думаю, в течение недели отработают материал, и что-то у нас уже будет, какая-то картина ясна, будем давать предписание ГАИ или Абхазавтодору. В 23-м году начнется строительство нового Гумистинского моста. Урыстәылатәи атуроператорцәа иазгәарҭоит сынтәа ашықәс ҿыцызтәи аныҳәақәа рзы ҳтәыла ишаҭаауа хыԥхьаӡара рацәала атуристцәа. Урҭ акыр еиҳахоит ҵыԥхтәи ашықәс иаҿурԥшуазар. Асасааирҭақәа рҿы ПЦР-тестқәеи QR-кодқәеи ахьаҭахым ауп еиҳарак атуристцәа ҳтәылахь раара здырҳәало. Убри аан атәыла анапхгара асасцәеи атәыла ауааԥсыреи рышҟа ааԥхьара ҟарҵоит иахәҭоу аԥҟарақәа ирықәныҟәаларц. Еиҳараӡакгьы аԥсшьаразы атуристцәа иалырхуа Гагреи Афон Ҿыци Аҟәеи роуп. Иара убас Кәыдрытәи Аҩхааи Тҟәарчали. Атуроператорцәа излазгәарҭо ала, ԥхынҷкәын мза 15 инаркны асасааирҭақәа рҿы аҭыԥқәа аанкылоуп. Ԥхынҷкәын 15 рзы афымцамч цәаҳәа Шьашьылеҭ акаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгахоит. Убри аҟнытә ашьыжь асааҭ 11 инаркны 12-нӡа алашара ҟалаӡом. Абри атәы аанацҳауеит Амшын Еиқәафымцамч, ишәгәалаҳаршәоит, абҵарамза 16 инаркны ҳтәылаҿы аамҭа-аамҭалатәи алашара арцәара шалагало. Афымца цәаҳәақәа Шьашьылеҭ аки аҽгәареи ироуа ақәыӷәӷәара иахҟьаны. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынҷкәын мза 15 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Уахынла 5-10, ҽынла 11-16 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 14 градус ыҟоуп. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿ.